Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Mike Mlongoti koma poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati nzosangalatsa kuona kuti ntchito za NIF zikuthandiza anthu kumadzidalira pa chuma. Bungwe la Concerned Teachers of Malawi lati lakhutira ndi zomwe boma lachita potsitsa ndalama zomwe aphunzitsi amalipira kuti apeze laisensi yogwirira ntchito. Ndipo mu nkhani za masewero bungwe la FAM lati lichita chilichonse kuti matimu ampira wa miyendo apindule mokwanira ndi mpikisano wa NBS Bank National Division League. Tiyambe ndi nkhani yokuti President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndiwokondwa kuti masomphenya omanga dziko la Malawi kukhala lodzidalira pachuma tsopano akutheka. Dr. Chakwera wanena izi ku Balaka pamwambo wokondwerera kuti bungwe lopereka ngongole za business la NIF lakwanitsa kupereka ndalama zoposa 100 billion kwacha. Pamwambo Dr. Chakwera anakhazikitsa gawo lachiwiri la ntchitoyi ya ndalama zokwana 350 billion kwacha. Tili ndi ripoti la Blessings Cheleuka. Angofika pa bwalo la zamasewero la Balaka, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anayendera ena mwa amalonda omwe apindula ndi ngongole zochokera ku bungwe la NIF. Kenako Dr. Chakwera anatsegulira gawo lachiwiri la ntchitoyi lomwe ndi la ndalama zoposa 350 billion kwacha. Dr. Chakwera anati gawo lachiwiriri lipindulira anthu ochuluka kuti ntchito zowathandiza Malawi kuti apeze chuma chawo zikutheka. Umboni wake ndi NIF. Ndipo amene sanafikiridwe nawo afikiridwa akapanda kukhulupirira mabodza anthu omwe akungowafuna kuti awachenjerere. Inunso amene mukudziwa kuti mudalandira ndalama ndipo zasintha moyo wanu, mufalitse uthenga wabwino umenewo kuti amene akudikira fezi yachiwiri ya programu ya NIF nawo akhale mchiyembekezo. Poyankhulanso pamwambowu nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda anati ntchito ya NIF yapindulira magawo onse a zachuma cha dziko lino. Iwo ati kudzera mu ntchitoyi dziko lino lakwanitsa kupeza ndalama zochuluka zakunja. Poyankhulaponso mlembi wamkulu wa chipani cha MCP a Esnwa Mkaka anayamikira Dr. Chakwera pokhala ndi utsogoleri wa masomphenya. Iwo anati Dr. Chakwera akwanitsa kubweretsanso sitima kuchokera Beira kufika ku Lilongwe yomwe yakhala isakugwira ntchito kwa zaka 21 zapitazi. Iwo ati zimenezi zithandiza masomphenya otukula dziko lino. Ndipo uphungu wa dera la kumadzulo mboma la Balaka Apetha Ndewere anayamikira Dr. Chakwera kamba kachidwi chake pa ntchito za ngongole za NIF. Ndalama zoposa 350 billion Malawi kwacha ndiye zikhale zokugwira ntchito pansi pa gawo lachiwiri la ntchito za NIF. Blessings Cheleuka, MBC Balaka. Ndipo President Chakwera wayamika a Demeter Mega Farm ndi kampani yopanga cement ya Portland chifukwa chokhazikitsa ntchito zogwirizana ndi mfundo zachitukuko za boma. Dr. Chakwera amayankhula mboma la Balaka atayendera Demeter Mega Farm yomwe ili ndi minda ikuluikulu ya ulimi wa nthirira komanso malo atsopano a kampani ya Portland Cement zomwe zitukule zomangamanga za migodi ndi mafakitali mdziko muno. Chipiriro ntumodzi wadza ndi zambiri. Ntchito zomwe akugwira a Demeter Mega Farm ndi a Portland Cement mboma la Balaka zikugwirizana ndi mfundo zingapo za boma zachitukuko. Kudzera mu ndondomeko za makono za ulimi wa mthirira a Demeter Mega Farm asonyeza kwa President Chakwera kuti nzotheka kulima chakudya chaka chonse kusiyana ndi kumangodalira nyengo ya mvula yokha.
a Demeter Mega Farm asonyeza kuti ndondomeko yogwiritsa ntchito minda ikuluikulu ndi makina pa ulimi wa dziko lino ndiyofunika ndipo ndi njira yokhayo yothetsera njala mdziko muno. Dr. Lazarus Chakwera anayenderanso malo amakono omphera ng'ombe omwe pakadali pano ndi oposa malo ena onse ophera ng'ombe mdziko muno, komanso anayendera malo ogulitsira nyama ya ng'ombe yomwe a Demeter Mega Farm amagulitsa mdziko muno. President Dr. Lazarus Chakwera wati ndi wokondwa komanso okhutira ndi ntchito ya makono yomwe ikugwirika ku Demeter Mega Farm. Ma Mega Farm amene akuchitika kuno monga nakaona kwa Demeter kuja nkuona kuti zochitika m'boma la Balaka pogwiritsa ntchito madzi wa mtsinje wa Shire, ndipotu zimenezi tichulukitse zamthirira chifukwa madzi awa asanapite ku Mozambique asanakafike ku nyanja ya mchere ya Indian Ocean. Mpofunika tizichira nawo kuno asamangotonongera akachuluka lizikhala sodalitso siyana ndi kuti angoononga zinthu. Koma nalimbikitsidwa mtima chifukwa cha zimene ndakaona kumundako. Nalimbikitsidwa mtima ntayima yapa kuona kampani ya Portland kukhazikitsa chitukuko chapamwamba chimene chithandize zomangamanga za dziko la Malawi. Kumalo atsopano omwe kampani ya Portland Cement ikufuna kumanga fakitale yatsopano yopanga simenti, President Dr. Lazarus Chakwera anamusonyeza mwatsatanetsatane phindu lomwe likhalepo fakitaleyi akayimanga. A Portland ati fakitaleyi akayimanga awonjezera chiwerengero cha simenti yemwe amapanga kuchokera pa 300 tons kufika pa 2000 tons pa chaka. Iwo ati adzithanso kupanga okha kilinka yemwe ndi chipangizo chofunikira kwambiri pa ndondomeko yopanga simenti. Pakadali pano a Portland Cement amayitanitsa kilinka kuchokera ku Zambia ndipo fakitaleyi akayimanga apulumutsa ndalama zokwana $50 million zomwe amagwiritsa ntchito poyitanitsa kilinkayo. Kampani ya Portland yapempha Dr. Lazarus Chakwera kuti awathandizire pa ndondomeko yopeza ndalama zakunja zokwana $85 million mosavuta kuti ayitanitse makina omwe azawadzale ku fakitaleyo. Pali chiyembekezo choti ntchito yonseyi ipititsa patsogolo nkhani za migodi mdziko muno, pachifukwa choti a Portland Cement adzikumba okha limestone kuno ku Balaka yemwenso ndi ofunika posakaniza kilinka kuti apange simenti. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Balaka. A banki yayikulu pa dziko lonse ya World Bank ayamikira boma la Malawi kamba kochita changu pothandiza anthu amene alibe chakudya ndi ndalama za mtukula pa khomo kamba kang'amba yomwe inachitika mdziko muno. Mkulu wa World Bank mdziko muno a Nathan Bellet ndiye wanena izi pokhazikitsa ripoti lotchedwa Malawi Economic Monitor lomwe likufotokoza momwe dziko lino lachitira pa nkhani zachuma miyezi 6 yapitayi. Pamenepa a Bellet ati bungwe lawo komanso mabungwe ena apitiriza kuthandizana ndi dziko la Malawi kuti ntchito ya mtukula pa khomo ipite patsogolo. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Ripoti ili lomwe akulitcha kuti Malawi Economic Monitor cholinga chake nkuchita kauniuni wa mmene dziko lino likuchitira pa nkhani zachuma ndipo limatuluka kawiri pa chaka. Ripoti ili lomwe alilemba ndi a banki yayikulu pa dziko lonse World Bank mwa zina lafotokoza kuti dziko la Malawi sidafikepo pamene limafuna kuti lifike pa nkhani ya chuma mu chaka cha 2023 kamba kakuti linakumana ndi zovuta monga ng'amba zomwe zidachititsa kuti zokolola zichepe monganso mmene zinachitikira m'mayiko ena ozungulira. Ripoti lilafotokozanso kunena kuti mavuto ngati amenewa achititsanso kuti nkhani zachuma zisayende bwino mmene dziko lino limafunira ndipo nkofunika kuchita zinthu zoti chuma chibwerere mchimake ndiponso kuti chiyambe kuyenda bwino. Ripoti ili likufotokozanso kuti kamba ka mavuto amene anadza chifukwa cha ngozi zachilengedwe anthu ambiri alibe chakudya chokwanira pakati pa chaka cha 2024 ndi 2025 komanso kuti anthu ambiri akhala akuvutika pa nkhani ya zachuma.
komabe ripoti limeneli layamikira boma la Malawi ponena kuti lachita machawi komanso changu pothandiza anthu amene avutika ndi ngozi zachilengedwe powapatsa ndalama za mtukula pa khomo kuti ziwathandize kugula chakudya mwa zina. Malingana ndi mkulu wa World Bank m'mayiko a Malawi, Zambia, Tanzania komanso Zimbabwe, Nathan Berete ayesetsa kugwira ntchito ndi boma la Malawi pofuna kuonetsetsa kuti ntchito za mtukula pa khomo zapita patsogolo kuti zithandize kuteteza anthu amene ndi ovutikitsitsa mdziko muno. M'mawu ake nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, Jean Sendeza yati ripoti ili lithandiza kuwunikira dziko la Malawi kuti lichite bwino pa ntchito zothandiza anthu monga mtukula pa khomo. Iwo akuti mayiko ena amene anali m'mavuto amene dziko la Malawi lakumana nawo akwanitsa kutulukamo, ndipo ichi ndiye cholinga cha boma la Malawi. Apapa mu ripoti imeneyi taona kuti anzathu ku Zambia komanso ku Mozambique anali m'mavuto ngati amene ife takumana nawo angozi zodza mwadzidzidzi monga yanachitika COVID-19 komanso nkhani imene inachitika ya macyclone aja Aidai komanso cyclone Freddy. Koma zimene zizi anzathu ayesetsa kunena kuti achoke m'mavuto amenewo kupezeka kuti panopa ali pa stage ina. Nde ife ngati dziko ngati boma nafenso tili nacho chidwi kuti tichoke m'mavuto amenewo. M'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu aku World Bank, Achipo Msowoya, anati ndi zotamandika kuti dziko la Malawi layesetsa kuchita machawi kuthandiza anthu amene avutika chifukwa cha ngozi zogwa mwadzidzidzi, ndipo izi ndi zimene iwo akufuna. Ripoti imene ikuyang'ana ntchito yotamandika yomwe Malawi ikupanga ku nkhani zoteteza anthu okusamala anthu amene ali ovutikitsitsa, kugwiritsa ntchito mapulogalamu ngati mtukula pa khomo komanso mbwezera chilengedwe. Mapulogalamu amenewa ayika dziko la Malawi patsogolo kwambiri, kuonesesa kwambiri mmene dziko limene lakhala kuthandizira anthu ku mikwingwirima yomwe Malawi yakumana nayo pakatipa, kuchokera ku namondwe wa Aidai kufikira ku mavuto achuma amene apanga affect anthu ambiri kwambiri, anthu amene amakhala m'mizinda. Popita chitsogolo, a World Bank alangiza boma la Malawi kuti lilimbikitsebe ntchito za mtukula pa khomo powonjezera chiwerengero cha anthu oyenera kuthandizidwa pofuna kuti ntchitoyi ikwaniritse zolinga zake. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Boma lati msonkhano wa mabungwe ogwira ntchito zomangamanga omwe uchitike mu mzinda wa Lilongwe upereka mwayi owunika komanso kupeza njira zothana ndi ena mwa mavuto omwe akuchititsa kuti anthu adzimanga nyumba zosalimba komanso moononga chilengedwe. Nduna ya zomangamanga Adeus Gumba yayankhula izi itayendera ntchito yokonzekera mkumano umenewu. Zambiri mu ripoti la Yamikani Simtowe lomwe akuwerenga ndi Helix Manemba. Uwu ndi msonkhano woyamba kuchitika pansi pa mutu oti Sustainable and Affordable Housing and Pursuit of Malawi 2063 pa Chingerezi. Mabungwe omwe amagwira komanso okhudzidwa ndi ntchito zomangamanga akuyembekezeka kudzakhala nawo pa mkumanowu omwe udzayambe pa 29 mpaka pa 30 Julayi mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo nduna ya zomangamanga Adeus Gumba yati mwazina nthumwizi zidzawunika malamulo komanso ndondomeko zomwe zingathe kumatsata pa ntchito yawo. Iwo wati boma likufuna kuti anthu adzimanga nyumba zolimba komanso zosalowa nthumba malinga ndi masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Yakwana nthawi tsopano kuti malinga ndi nthawi zimene tikudutsamo, nyengo zosiyanasiyana zimene tikudutsamo, tinaona mmene mwina za nyengo zinatiwonongera miyoyo ya abale athu komanso nyumba. Tunena kuti tibwere pano tionetsa Malawi kuti ife ngati kuntuna tili mapulani okwanira kuti timange nyumba zimene zili zolimba komanso nyumba zoti zikuzokhala pa mtengo wabwino zoti zikutumikire Amalawi. Bungwe la Catholic Relief Services ndi limodzi mwa mabungwe omwe amathandiza komanso kumanga nyumba za anthu omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira. Madalitso Jere ndi mmodzi wa akuluakulu ku CRS. Ndi mwayi wakuti anthu athe kuonetsa maluso amene alipo, ena mwa izo zitithandizira kuti tithe kupanga inform policy yathu imene sopanopa ngati dziko kufuna tipange revise. Pali zinthu zambiri. In 2019 kunali chitika bani ya njerwa zootcha, yeti ndi material imene iliko kumudziko. So symposium itithandiza kuti tipange njira yokuti tizidusa motani pogwisa ntchito zipangizo zosiyanasiyana kuti tithe kusamalaso chilengedwe. Asanafike pa malowa, Agumba anakayendera malo omwe nthambi ya boma ya Malawi Housing Corporation imangepo likulu la ofesi yake.
ndipo pa mpando wa bungweli ndi m'busa Jalek David Kachipanda. Tikuchita so ground breaking pa 29 ndipo talemekezedwa kuti ngakhale tate wa fuko lino state president akakhala no pombo mene ndeza nkhala ngati zangolumikizananso ndi symposium moti kwa ifeyo tayiona ngati chinthu chofunikira kwambiri yabwera pa nthawi yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera akuyembekezeka kudzakhala nawo pa mkumano okubwerawo. Bungwe loona za madandaulo a aphunzitsi la Concerned Teachers of Malawi lati ndilokondwa kamba kakuti boma latsitsa ndalama zomwe aphunzitsi adzilipira pofuna kupeza chiphaso chogwirira ntchito yawo. Mlembi wa bungweli Aziz Losa wati ali ndi yankho pa pempho limene mbuyomu adapereka ku nduna wa zamaphunziro komanso bungwe la Teachers Council of Malawi limene limayang'anira aphunzitsi m'dziko muno. Alosa amayankhula izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe ndipo ati ndokhutira ndi njira ya makono yogwiritsa ntchito lamya zam'manja polipirira ndalama yolembetsera aphunzitsi. mu kale menda tikusalero timanena kunena kuti ife ngati aphunzitsi okhuzidwa taona kuti boma laisa kumbali yawo makamaka nduna za maphunziro waita kumbali yawo walemba aphunzitsi okwana 4200 aphunzitsi 4200 amenewa ndi aphunzitsi ogwirizira ndiye mapempha kuti aphunzitsi amenewa atapanga mene anapangidwa ku secondary muja okwana 9723 achi mene anapangidwa ku secondary muja atapanganso ndi awawa angowalembera permanent njolinga kuti ntchito zawo zikhale pabwino. Tikunena choncho ifana kuti tikufuna akatenga 4200 wakuapitisa kuti alembeso ena ogwirizira njolinga kuti kachulukidwe kana kapena kumakhala mkalasi kacha kakumbukidwebe kuti aphunzitsi kaika tachuluka masukulu ndikuti ntchito ijaso pano tizigwira pa mulingo wake wenene fompusi mmodzi pamene anokwana 60 komano apeza kuti msukulu zina phunzitsi kukhala ndi ana mwina kumakwana 100 chimene makhala chipinjo kwa mphunzitsi dataka onjezeraso aphunzitsi aja kwalemba onjezeraja amene akhala kuti kungothandizira ogwiriziraja tithandizira kuti ntchito pa ground ikhale yophwekerapo pang'ono. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati nzosangalatsa kuona kuti ntchito za NIF zikuthandiza anthu kumadzidalira pa chuma. Bungwe la Concerned Teachers of Malawi lati lakhutira ndi zomwe boma lachita potsitsa ndalama zomwe aphunzitsi amalipira kuti apeze laisensi yogwirira ntchito. Ndipo mu nkhani za masewero bungwe la FAM lati lichita chilichonse kuti matimu a mpira wa miyendo apindule mokwanira ndi mpikisano wa NBS Bank National Division League. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Bungwe la Agcom layamikira Lusangazi Dairy Cooperative kamba kogwiritsa ntchito ndalama zokwana 52 miliyoni kwacha zimene analandira kuti amange chigayo chopanga chakudya cha ng'ombe za mkaka. Mkulu wa bungwe la Agcom Ted Nankhumwa wayankhula izi potsatira malipoti oti gulu la Lusangazi Dairy Cooperative layamba kupindula ndi ntchitoyo ndipo alimbikitsa magulu ena kuti atengerepo phunziro. Joe Nkhata walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi George Mkandawire. Ngati njira imodzi yolimbikitsa ndi kutukula ntchito za ulimi, boma kudzera ku bungwe la Agcom lakhala likupereka ndalama kwa magulu a ulimi osiyanasiyana kuti apititse patsogolo ntchito za ulimi m'dziko muno. Lusangazi Dairy Cooperative ndi limodzi mwa magulu amene apindula mu programuyi. Gululo linalandira ndalamayo ndipo linakhazikitsa makina atsopano opangira chakudya cha ng'ombe za mkaka ku dera lawo. Mkulu wa gululi Ahesco Banda wati gulu lawo likupindula kwambiri chifukwa athandiza kuchepetsa mavuto amene alimi a ng'ombe za mkaka amakumana nawo akafuna kupeza chakudya cha ziweruzo. Mmodzi mwa mamembala a gululo a Angela Kaunda wati makina atsopanowo asanabwere amakhala akuyenda mitunda italiitali kusaka chakudya cha ng'ombe kuti ziweruzo ziziwapatsa mkaka wochuluka.
Kubwera kwa chigayochi chiwatithandiza kwambiri chifukwa choti chokudya chowonjezera tikumapanga tokha. Kumbuyo uko timagula chokudyacho koma chimakhala chodula choti yapanga kale, koma pano tikumapanga tokha chokudyacho ndi chimakhala chochipirako. Andiso mkaka production kumawonjezekera fuka ukapereka chokudya chowonjezera mkaka umachulukirako. Mkulu wa bungwe la Agicom Ted Nankhumwa wati ndi wokondwa kuti gululo lagwiritsa ntchito ndalama yomwe alandira ndi kukhazikitsa makina atsopano. Nankhumwa awuza magulu ena kuti atengere chitsanzo chabwino chimene gulu la Kulusangazi lachita. Tabasa amafuna kugula chigayo topangira feed ya ziweto za mkaka, ng'ombe za mkaka. Komanso amafuna kugula ng'ombe zina za mkaka 22. Amafunanso kukonza nyumba za kapena tinezi makhola a ng'ombe ku mafama yawo. Komanso amafuna kukonza nyumba yomwe amalandira mkaka pa packing group. Chosangalatsa ndiye kuti Tabasa ndalama zimenezi anagwiritsa ntchito moyenera malingana ndi mapulani yawo. Ndiye ifeyo nalosanga kuti magulu ambiri ngazi amazindikira zomwe akufuna kuchita ndi kuyesetsanso kuti akwanitse zolinga zawo ngati group. Bungwe la Agriculture Commercialization Agicom likuthandiza alimi kudzera m'magulu ndi cholinga choti asinthe mmene amachitira ulimi wawo ndi kuyamba ulimi ngati bizinesi. Anthu ochita malonda omwe amawolotsa katundu wawo kudzera m'malire a dziko lino ndi mayiko ena awalangiza kuti asamazembe kupereka misonkho ya katundu yemwe akulowetsa mdziko muno poopa kupereka chindapusa akagwidwa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Revenue Authority Stephen Kapoloma wanena izi ku Songwe Border Post komwe bungweli linagwira katundu yemwe msonkho wake ndi wa ndalama zokwana 31 miliyoni kwacha. Akapoloma anati amalondawa azidziwa kuti kuzembetsa katundu ndi kudziyitanira mavuto ati chifukwa chokuti chindapusa chomwe munthu amayenera kupereka akagwidwa ndi cha ndalama za nkhaninkhani. Iwo akufotokoza kwa mtolankhani wathu Henry Haukeya. Katundu amene mukumuona kumbuyoku ndi katundu amene wabwera chifukwa chokuti tinamugwira aini yake amazemba osafuna kulipira msonkho. Ndiye kazembedweko kali mitundu iwiri. Mtundu woyamba ndio amabwera naye ndithu pa boda pano koma kumbisa kuti ndiyonse mungamuone. Ndiye mwina amakupanga declare pang'ono nkukuwuzani kuti basi ndizokhazo zimene ndatenga. Ndiye ngati mene mukuonera kumbuyoku ma Joyce ndi zina zotero zinabwera kuti ananyamulamo nthochi. Koma kumbuyo kwa nthochiko kunali notu mabotolo onsewa amene ali menema. Ndiye ife popanga physical examination pofufuza ndi pamene tinazindikira kuti ayi ndithu pali katundu winanso amene sanamuulule kuti abweresa kuti alipire msonkho. Njira yachiwiri imene amapanga anthu kuyozembesera msonkho ndi kuthawa osazera pa boda pano. Ndiye mukudziwa kuti malo ngati kunoko kusongwe kuno ambiritu amagwirisa ntchito bwato kudumpha kapena ndizili kudusa mu mtsinje wa Songwe. Ndiye kumeneko timapitanso kukapanga patrol kukayenda kuona kuti kodi amene akuchita zachinyengo ndi ndani. Ndiye kumenekonso tagwirako katundu wa nkhaninkhani yemwenso alimo muno. Ntchito ya ndalama zokwana 7 biliyoni kwacha yomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa amayi achinyamata ndi anthu aulumali kutenga nawo mbali pandale komanso maudindo akuluakulu ayikhazikitsa. Poyankhula ku Mulanje pokhazikitsa ntchitoyi, nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo, chitukuko ndi chisamaliro cha wanthu Mayi Jean Sendeza anati nkofunika kuti mabungwe osiyanasiyana agwire ntchito limodzi polimbikitsa anthu onse kutenga mbali pa chisankho komanso kukhala m'maudindo osiyanasiyana. Naomi Kamuyango wafika ndi ripoti. Asendeza anati nkofunika kulimbikitsa amayi achinyamata komanso omwe ali ndi ulumali kuti atenge mbali mokwanira pa chisankho cha chaka chamawa, pomwe apempha zipani zonse za ndale kuti zithandize onse omwe akufuna kupikisana m'maudindo mofanana. Iwo apempha anthu mdziko muno kuti akalembetse mkaundu wa voti ntchito iyi ikayamba. Amene ndi kuti azimayi achuluke, tifuna azimayi anzawo amene amathandizira kuvota ndi amene akayambirire kumakavota. Tikamakapita ku chisankho
tikamapita kochita register posachedwapa anthu atuluke akachite register kuti akatero akasankhe anthu amene tikunena kuti azimayi komanso anyamata komanso aulumali akhale nawo mu ndondomeko akhale nawo mu position ofunikira kuti nawonso azitha kupanga ziganizo. Ntchitoyi ayigwira ndi thandizo lochokera ku bungwe la European Union pansi pa ntchito yodziwika kuti boma lathu. Kazembe wa bungwe ili mdziko muno Aaron Skinebach anati kuti demokrasi ipite patsogolo mdziko muno nkofunika kuti anthu onse akhale ndi ufulu mwayi komanso ayimiridwe pandale mofanana. Mabungwe a Oxfam Women's Legal Resources Center WOLEC ndiwo akugwira ntchitoyi, ndipo mkulu wa bungwe la Oxfam mdziko muno Alingaleni Mihowa anati ntchito yolimbikitsa amayi achinyamata ndi anthu aulumali kutenga nawo mbali pandale mwa zina igwira ntchito ndi zipani zisanu ndi chimodzi zikuluzikulu mdziko muno. Ma 50-50 oyambirira timathamanga inde koma sitimagwirizana manja kwambiri ndi achipani. Project imeneyi ili ndi pila imodzi nsanamira imodzi imene ikunena kuti tikagwire ntchito ndi azipani. Chifukwa kuti azipani ndi amene amathandizira kapena amatha kubweretsa mbuyo azimayi achinyamata kapena anthu aulumali kuima. Ndiye tili ndi mwayi kuti zipani 6 zimene tinazika mu proposal yathu program yathu. Chipani cha MCP, cha UTM, cha DPP, cha FORD, cha PP, cha UDF, onsewo takhati kugwira nawo manja. Tinayitanitsa ma secretary general ndi ma position ena, director amayi, a director a youth, a director a elections komanso a national organizing secretary kuzipani zonsezi 6 anabwera ndi kudzavomereza kuti ndi project yabwino. Zina mwazochitika pa tsikuli zinali kusayinira kwa kudzipereka kwa zipani za ndale, kulimbikitsa magulu onse kutenga maudindo pandale komanso kulimbana ndi nkhanza kwa amayi pa chisankho. Ntchitoyi ayigwira mzaka zitatu maboma a Rumpi, Mzimba, Salima, Dedza, Machinga, Mulanje ndi Nsanje. Nawo Mikamuyango, MPC Mulanje. Ndipo mu nkhani za masewero bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lanenetsa kuti lidzachita chotheka kuti matimu omwe adzatenge nawo mbali mu mpikisano wa NBS Bank National Division League adzapindule kwambiri ku mbali ya ndalama. Mtsogoleri wa bungwe la FAM Fleetwood Haiya wanena izi dzulo mu mzinda wa Blantyre pamwambo okhazikitsa ubale wapakati pa FAM ndi banki ya NBS. Banki ipereka ndalama zokwana 982 miliyoni kwacha ku mpikisano mu zaka zitatu. Norbert Jameson wadza ndi zambiri. Mgwirizano uwu ndi wa zaka zitatu kuyambira chaka cha mawa mpaka chaka cha 2027. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la FAM Fleetwood Haiya anati aonetsetsa kuti ndalama zochuluka zipite kwa matimu omwe akutenga nawo mbali mu mpikisano uwu. Inetu ndikusimikizireni kuti ndalama zimene banki ya NBS akutibweresera ndalama yayikulu ipita kumene ku matimu. Tukambatu ndalama ngati ya subversion. Mukudziwa matimu ambiri amene amenye mu league imene akhala ochokera ku region. Amangomenya ku region kwawo koma pano azikhala akumenya kupyola ku region kwawo azikhala akumenya dziko lonse. Kotero kuti tikuyenera athandizire kuwapasa ndalama kena kake koyambira. Ndicho lingachiona kuti zathandizire kukwanirisa ma fixtures onse. Tili ndi chikhulupiriro kuti league imene ibweresa competition yapamwamba ku masewero ampira ku Malawi ndiponso ipangisa kunena kuti national team yathu ikhale yapamwamba. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa banki ya NBS Maite Mwani Simwaka anati kukhulupirira kuti mpikisanowu udzatulutsa osewera apamwamba komanso kuthandizira kuti timu ya dziko lino izichita bwino. Tikuyembekezera kuti zikamatha zaka zitatu football Malawi muno ukhale utatukuka kwambiri komanso pakhale amalawi ena oti athe kumasewera amaliga akunja. Ndithu mmene timaonera maiko ena zathu ambiri pali ma players awo amene amati akasewera amaliga akwawo amafika pa ukaswiri ukasewera kunja. Ndefeso timafuna Malawi ituluse ma players oti afike pa ukaswiri osewera kunja komanso timu yathu ya Malawi ifike poti kunjako ikasewere ndi kuwina ziko. NBS Bank National Division League idzakhala ndi matimu okwana 12. Matimuwa adzachokera m'maligi a mzigawo komanso ena omwe adzatuluke mu Super League. Ligi iyi ndi yomwe idzatulutsa matimu olowa mu Super League. Norbert Jameson, MBC Sports. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake.
president dr lazarus chakwera wati nzosangalatsa kuona kuti ntchito za NIF zikuthandiza anthu kumadzidalira pachuma. Bungwe la Concerned Teachers of Malawi lati lakhutira ndi zomwe boma lachita potsitsa ndalama zomwe aphunzitsi amalipira kuti apeze layisensi yogwirira ntchito. Ndipo mu nkhani za masewero bungwe la FAM lati lichita chilichonse kuti matimu a mpira wa miyendo apindule mokwanira ndi mpikisano wa NBS Bank National Division League. Pezani zambiri pa mbc.mw komanso pa MBC Digital, lomwe ndi tsamba lathu la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Mike Mlongoti, mwakoma nonse.